Pakasagnan ti lokal na gobyerno ti Baguio City dagiti daanan apasdek ken balay nga aging gaitaket awanan pay lang iti building permit. Kasano nga ta ang masolusyonan daytoy a parikot. Amon iti report ni Audrey Villena. May basar iti datos ti Baguio City Buildings and Architecture Office, 83,370 bilang dagiti pasdek iti syudad, 21,680 ti addaan iti building permit, bayat as 61,627 na pasdek ti awanan paylaeng. 23 a barangay ti maipaspasidong iti verifikasyon kadagiti awanan iti building permit. Kangrunan a parikot iti kaawan ti building permit ti pinansyal a kapasidad dagiti akin tagikwa. Ang challenge dito, kahit na gusto nilang mag-apply ng building permit pero it involves money kasi. Yes, opo. Kaya ang kadalasan tinatanong nila, kung mag-apply ako sa office ninyo, magkano ba? Oo, tama. Pero yun ay, ang makakasagot nun ay yung talagang technical personnel na private. Sa amin lang ay inaaprubahan namin kung papasa siya, kung compliant siya, di-approve. Okay. Hindi kami ang gumagawa ng plano. May sapay a parikot ti kaawan titulo ti lote a nakaipatakderan ti balay. No adaan met iti titulo, sana tinumpal dagiti agtagikwa ti 2 meters setback kadagiti adda iti kalsada ken pathways. Bayad a 3 meters setback met kadagiti igid ti waig. I hope ang view natin dito, it's not really to na parang restrictive part siya. Hindi. Pero intindihin natin to na itong mga nasa batas kasi na ito, it is being placed there for our own safety nets. Plano pa'y ti lokal a gobyerno apondoan ti land survey tapno mapapartak ti pan nakaipaay ti building permit kadagiti masaknan. Audrey Villena, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.